السلام عليكم، كيف الحال؟ محمد معكم من العاب، رجعنا لكم اليوم بحلقة جديدة من بير سبيرا او بير اسفيرا حسب ما هن بيسموها. اللعبة صدرت طبعا من 2020، ولكن صدر اخر تحديث لها بهلا بالشهر الرابع، ممكن ب5 او 4 شهور. بغض النظر التحديث كان فعليا في كثير اشياء جديدة مثل new features مثل كذا، فحنجربهم هلا مع بعضنا ونشوف. واذا كنتوا من الناس اللي ما بيعرفوا اللعبة مثل حكايتي اول مرة عم تجربوها، فهي فرصة لان تشوفوها وتشوفوا شو اسلوب اللعب فيها. حنروح normal وحنبلش مع بعضنا باللعبة ونشوف شو هاللعبة العجيبة. طبعا ال gameplay لما بتشوفه على الاونلاين، انا بصراحة من الناس اللي ما تشجعت للعبة، ولكن في كتير review حلو عن اللعبة، فانا هلا عم احاول اجرب اللعبة based على او بناء على ال review اللي قريته عن هاللعبة، وانا عن جد متامل انه يكون هذا ال review صحيح، لانه هاللعبة شكلها توحي بكتير اشياء حلوة. حنجربها مع بعضنا هلا وحنشوف اذا كانت فعلا تستحق هذا ال reviews او لا. غير عن هيك انا بدي اعرف رايكم انتو بهي اللعبة، فاتركوا لي بال comment تحت ارائكم عن هاي اللعبة وعن كل الالعاب الثانية اللي عم نلعبها. كمان لا تنسوني من ال like وال share وال comment، خصوصا اذا كنتوا اول مرة عم تشوفونا على القناة اكيد لا تنسونا من الاشتراك بالقناة. وصلنا على مارس وخلينا نجرب نعيش بمارس. ترارم. وهي ال base تبعنا. طبعا ال base تبعنا مثل ما شايفين، بما انه حكينا على مارس خليني بس اقول لكم انه نحن حنكون عنا test او مو test، حيكون عنا سلسلة كاملة surviving in the Mars، لعبه استراتيجية حنعمل لها او series كامل او حلقة او يعني سلسلة كاملة على game، على العاب استراتيجي. فتابعونا هنيك حتى تشوفوا كل الحلقات. اكيد لا تنسوا كمان تفعلوا زر الجرس حتى توصلكم كل التنبيهات اول باول. نحن هلا هون مثل العادة قلت لكم انا اول مرة اجربها، فما عندي كتير خبره فيها ولا عندي في كتير اطلاع عنها كيف تلعب، بس حنحاول نجرب ونشوف شو نقدر نخبص. Yes, I copy. Affirmative, Houston. I am with you. Great. The primary Mars module has already touched down at the designated landing zone. It's your turn to take control of the mission. Check the left edge of your display. You'll find your directives there. Follow them to set up the initial base on Mars' surface. Okay. I'll give you some time to settle in. بدأنا aluminium mine. Go ahead and initiate our terraforming mission. Houston out. Perfect. طيب بدأنا aluminium mine. This is aluminium mine. ها ها. خطيرة. ها؟ بدأ الشغل النظامي مثل ما شايفين عم ينقلوا. هلا بلشوا يعمروا ال aluminium mine. ما بعرف ليش كتير سريعة انا. هل هي كتير سريعة؟ ها فعلا كان كتير سريعة، كانت مسرعة. The view of Mars from up here is fascinating. The landscape is so cratered and desolate. Wait, this is my voice that I am hearing. It's me. I am talking to myself. I must be verbalizing my thoughts as I process them. What an interesting function. Wow. I would like to test this some more. What other observations can I make about Mars? Build silicon mine, glass line, silicon mine. حلو الموضوع، الاسلوب اللعب بصراحة، كيف بتشوفها من فوق بدون ما تقدر تنزل. فينك تلعب بكل الكوكب مثل ما شايفين، فعليا فينك تلعب بكل الكوكب، ومع هيك لما بتقرب بتحس انه فعليا انت ملك اكبر من الحجم المعقول او اكبر من الحجم اللي لازم يكون. فيعني اللعبة بصراحة فيها شوية شغلات حلوة. اعتقد لازم لنا steel. عملنا ال aluminium mine، عملنا ال work، بدنا worker hub. لازم يكون في شي بيناتهم حتى ينوصلوا هدول، لانه هدول ما موصولين مع بعضهم. ف ها هلا انوصلوا. مو حلوة العيوب هي الصغيرة هي اللي بتطلع هون، ما هيك؟ أب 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 أب. بصراحة السرعة تبعتهم خيالية يعني، بس بظن انه هلا يجوا لهون بلشوا ينقلوا اغراض. هذا ألمنيوم، في عنا 4 ألمنيوم، في عنا steel، بلش يرتفع الألمنيوم. هاي السيليكون. Glass skin. حلوة هي الشرايين، بيعطيك هي، طبعا هي الشرايين بيعطيك انه مثل options للطريق كيف ممكن يكون. ال AI هو بيشتغل شغله وبيعمل الطريق اللي لازم يصير. ولو انه انا بفضل انا بصراحة اني اعمل طريق لحالي، بس ما هيك ما بيأثر. طيب نحن عملنا ال silicon mine، وهلا عم نعمل، لسه ما عملنا ال silicon mine، هلا عم يطلع ال silicon mine. وهلا حاليا عم نفتح ال glass skin. بوم، كيف هيك بنضبوا عليه، بكون مفردقين بنضبوا. 3 steel، ألمنيوم ما في مشكلة، عنا ألمنيوم كتير، بس ال steel ما عنا كتير، فبصراحة لازم، أعتقد لازم نصنع مصنع steel. شو هذا هون؟ Lighting creator. Lighton creator or Lithon أعتقد. للأسف ما بتحس في حركة ليه، بس ما هيك okay. طيب بده سيليكون، بحول السيليكون ل glass. Okay make sense. طب فتحنا السولار، بما انه نحن صنعنا glass فصار اكيد في عنا silicon steel factory. هاي شغلة حلوة. اعتقد ال steel factory بدها، اها بد، لحظة شوي. بيعطيك هون ال steel factory، ها بيعطيك هذا شو ها؟ Iron والومنيوم. هذا iron، هذا كربون. فلازم لنا، لازم لنا iron carbon حتى نقدر نصنع. فنحن بدنا iron. هلا هون وين ال iron؟ هذا ال iron. وهذا الكربون. ممتاز. الحركة اللي بعدها حتكون ال steel factory. مع انه نحن عم نحكي على ال steel فلازم يكون قريب منه مشان ياخذ من هون. ف بوم. حلو. بدنا ال solar panel. إعادة هيكلة الطرق كلها. هاي ال solar panel حلوة بصراحة. هاي بدها glass وبدها اعتقد هي شرائح او شي. اثنين ألمنيوم موجود، اثنين ما في مشكلة. glass موجود، ثلاثة. يعني امورنا بالسليم لحد الان. traffic، حتى فيها traffic. اوف، معقول؟ ظريف الحكي. power، power هون ما بيوصل لتحت. This is out of power. هلا خلي تطلع لنشوف شلون بدها تصير الشغل. عم بيورجينا، بيعطينا انه هون ما في power. مزبوط. Okay، اعتقد كان لازم نحطها هون. Power output. No signal. ما اعتقد لازم نحذفها هي. هلا بنشوف اذا فينا نوصلها كهرباء لهونيك ولا لا. ما بعرف اذا فينا نوصلها، بس على كل الاحوال فينا نرجع نفتح وحده تانية كهرباء. معنا لما العظيم عنا كثير glass، او هيك المفروض انه عنا كثير glass. priority. سرع شوي العملية. بوم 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 بوم. Solar farm و steel factory. Steel solar farm done. اخذت كهرباء فعلا. يبدو انه نحن كان عندنا نقص بالكهرباء، بس وين بدنا نعرف اذا في كهرباء؟ قديش عندنا كهرباء؟ Amy, this is Houston. Do you copy? Copy. Reading you loud and clear. Loud and clear. Wow, perfect. Worker factory available. I didn't introduce myself earlier. I am Dr. Nathan Foster. I lead the team here at ISA that built you, and I'll be helping you get the mission underway. We put you in hibernation for the trip from Earth, so I'd like to check your basic functions to make sure it's all in order. We start with your core memory. Can you state your primary directive? Yes, of course. No, ما رديت عليه. انا لازم ارد عليه. Answer timeline, admit forgetting, confirm. I can, Dr. Foster. My mission is to terraform Mars. This will enable humanity to become an interplanetary species. All right. Next, I'd like to check your decision-making processes. You may have already noticed that there are resource veins outside the boundaries of your initial base. So your workers may not have the battery capacity to reach some of them. How would you solve this problem? I don't know. Suggest building worker hub. Suggest planning placing new building. Building worker hubs between the resources and the base would solve the problem. Yes, of course. Yes, that's correct. That's what happened. Buildings would extend your base as well, but they require more power and resources. So worker hubs are the most efficient way to do it. This mission's going to be a challenge. There's a lot that can go wrong. We expect to extend humanity's reach beyond anything previously achieved. But you are not just any AI system. You're well beyond that. We made you an artificial consciousness. That means that you have both self-awareness and self-interest. العمى. That is the last thing I would like to check today. Self awareness and self interest. Yes, Dr. Foster. Yes, Dr. Then would Foster. you please state a positive and a negative aspect of yourself? Of course, Dr. Foster. طيب نحن لهاد شو بيطالع هون؟ هذا بيطالع لنا الكربون، هذا بيطالع لنا ال steel، هذا بيطالع I am لنا sorry, Dr. Foster. Running that question through my cognitive system did not return an answer. Roger that. Nothing to worry about. Just means your system requires more input and experience to process that question. العمى نسيت، انا ما شفت ال system. Let's proceed with the mission. ISA has approved the first crewed flight to Mars. You'll need to expand the base to prepare. So get to work on that. I'll check back in later to see how things are going. Base expansion is a go. Houston out. Great. Now I can produce steel. This new factory, it's down on the surface of Mars, but I can control it from here. So does that make it a part of me? Where does the machine end and my artificial consciousness begin? Artificial consciousness. ما شاء الله، ما شاء الله. طيب okay، هي بدها كثير اشياء. اول شيء لازم نعمل part factory، لان ال part factory جزء مهم. Completely interconnected. I can sense everything that happens through the network of workers and buildings. They are an extension of me down on the surface. So that makes us a single being. The mind and the body work together as one, an inseparable whole. Whole. ممتاز. هاي بتاخد ألمنيوم، بتاخد steel، وهذا ال steel وهذا الألمنيوم. ممتاز. طالع عنا part. بعدين بعد ما نفتح ال part حيكون عنا مهمة ال factory. لا، أول شي لازم نعمل electronics factory. Electronics factory بدها سيليكون والومنيوم، ففينا نحطه هون basically. إعادة الهيكلة. Done deal. ممتاز. طلع electronic factory. لسه ما عندي فكرة كيف هاي ال battery هون. حاليا نحن عندنا ال power زائد 8.6، وال traffic 1 على 2. كيف فينا نعمل traffic 2؟ Worker hub load. 60%. طيب بما انه فتح هذا ال building وهذا ال building، فصار لازم لنا كهرباء. اذا فينا نطور، ما فينا نطور. في هالحالة ما فينا هاي ال solar panel تانية. كفو. هلا بما انه بلشنا نصنع الهي، صار فينا نعمل ال worker factory. طبعا Finally, I can build additional workers now. I will appreciate the extra hands. But I اوبا. wonder, do I really need them? Maintenance facility. This is important اعتقد. They will boost my functionality greatly. Having more workers will expand my physical domain over this planet. The first worker has been made in the worker factory. It is my first Marsborn. Technically not born, of course. More like engineered or assembled. Just like me. The knowledge base says that workers need to recharge at their own worker hubs, and that they'll degrade over time from the harsh environment. I know they are only machines, but I feel a desire to care for them. I do not like the idea of them dying. ايوه، تخاف على ال workers كمان. يلا صنعوا لنا هاد. The worker factories will be so helpful. The workers will take care of the manual operations, while I focus on developing the life support systems. Soon, I will welcome the first colonists. Their arrival has created so many expectations in my mind. Chemical There will be so planet. many paths to take from here on. But there's something else as well. Some kind of feeling created from those expectations. What is it? Anxiety، شو؟ I Excitement. believe this is excitement. Yes. I am excited for the future. Yeah. I anticipate. I plan. Therefore, I feel. Fascinating. طولي بالك، طولي بالك، ما كثير تتحمسي. Chemical plant، chemical plant، وين فينا نزرعها؟ لازم نزرعها. شكله لازم نزرعها بمكان، اكيد مو لهالدرجة بعيد، بس نشوفوا قديش فينا نحن نبعد اصلا بالهي. فينا نستثمر كل الهي. بصراحة شيء مهم. Okay، required chemicals. هذا هو، ليكو ال chemicals ما كانوا مبينين عندي هذول. هلا هيك بنصنع chemicals. Maintenance facility already. هاي maintenance facility طبعا ناقصة من هي. Okay، هذا بيصنع output. هذا ال factory. تمام، اعتقد لازمنا power. ناقص 4 مثل ما توقعنا، ولسه ما فتحت اصلا هاي. Okay، power عندي صار 54، ممتاز. فتح المعمل، ممتاز. ما بعرف اذا في راح يكون بصراحة بعدين اي نوع من التطويرات او لا، بس بشكل عام اصلا منيح اللي كنا فتح ال maintenance hub، ممتاز. هاي maintenance facility، بيد سونار هذا. اوبا، شو ها؟ هذا السونار بيفتح لنا. فتح لنا مناطق جديدة، بيعمل بيكشف لنا مناطق جديدة. هيك اعتقد. Let's go. Scanner. Alright. هات نشوف هالسكانر هذا شو بده. السكانر بده 3 من هدول، 3 3 3 3 3 8. 7 8. ممتاز. Steel باقينا. 2 steel. يلا. اها هلا فتحات. طبعا ما في power. طبعا ما في power، السبب مو لانه نحن اساسا بعيدين عن ال power. برافو. Hey, how's it going over there? Do you... Houston, I am getting interference. Please repeat. Roger, I asked how it's going over there. Do you need any assistance? Thank you. No. Not at this time. Thank you. The mission is proceeding on schedule. The base will be ready to receive the first crewed mission soon. Roger, Amy. Very good. Rogering. Oh, I forgot to mention. We've announced the names of the first colonists that will be joining you on Mars. The crew is selected from different nations within the Oxy UN, though most are scientists and technicians. They're already undergoing ISA's colonist training program as we speak. They'll be led by Dr. Elia Valentine. She'll be a great commander. ايوه. The colonists elected her unanimously. طيب هذا بيفحص لنا الهيئة، بيطلع لنا شو اسمه. Ask about. That is interesting. Since Oxy UN did not appoint a leader, I wondered why the colonies will operate in the opposite way. Oh, you're referring to the Act of Proclamation. You're right. All the participating nations and the United Nations of the West work together as an alliance. But the Mars colonies are fragile microcosms. You and Dr. Valentine will decide what's best in the day-to-day operations. You'll balance each other out, as well as enhance each other's strengths. Balance. How will we enhance our strengths? That brain we gave you is brilliant. It's capable of developing technologies beyond our current imagination. You wouldn't even need our help to do so. But we theorized that your mind would develop much better by working with the colonists. You will develop better decisions when your actions are challenged. Otherwise, how would you understand how your actions affect humanity's future? Amy, you're the Okay. most advanced intelligence out there, but you still need human input to see things from different perspectives. Trust me, you'll understand once you've worked with the colonists. I understand your explanation. Great. I'll let you get on with it. Mission control out. طيب نحن لازم نعمل worker hub هون، نحذف هذا ال worker hub اللي هون مشان نعمل ألمنيوم. There is an inconsistency in the number of workers and worker hubs. That must mean a worker has malfunctioned. Found it. Worker MRS04. That is, Oh wow. The Logical. environment on Mars is harsh on electronics. I will need to monitor the worker count. ايوه، harsh. How harsh is it? اوبا، فتحنا هون شغلات. شو ها؟ هذا السكانر عم بيشتغل شغله والله. طيب، هاي بدأنا ال food factory. I keep thinking about Dr. Foster's explanation. Why would my mind develop better if my actions are challenged? I do not require other perspectives for my logical processing. Humans are the ones who need explanations to understand the world around them. Haha. And you don't? نحن حاطين. هذا. I can arrive at exceptionally accurate conclusions with raw data alone. Other perspectives are based on subjective data, so why should they factor into a decision? Maybe it's a failsafe in case my data is corrupted or incomplete. Then I may not be able to identify the error. In that case, having another perspective may be helpful. ذكية. Okay، ما بي عنا غير ال colony. Our first colony. Chemical and water. Wow. No, I would be able to identify conclusions based on false premises. Humans tend to fall for that type of thing, not sophisticated intelligence systems. يا I wonder سلام. what it's going to be like, having to consider human input from now on. Water extraction. Ongoing test of my programming. A constant secure of error. It will provide an ongoing test for my programming that will only lead to an improvement in how I execute the mission. That is what Dr. Foster meant by challenging my actions. He truly understands my system. Of course, he made you. Colony is ready. I will have company very soon. I feel quite anxious about this next part. Very I am soon. not sure why. Hello, Amy. Dr. Foster here. How do you read? Over. This Oh. is Amy. There is some background static, but I read you. One of our tracking and data relay satellites got crippled. We'll be launching a new one after we identify the cause of the problem. But until we do, we will lose contact with you whenever Mars or the Sun passes between Earth and your satellite. ايوه. Mentions the RB protocol. It may be due to a malfunction in the satellite's electrical system. I will initiate the recording and backing offline protocol to keep a record of my activities. Good, good. Make sure to upload that to us once communications are restored. I hope to get the new satellite up and running very soon. I don't like the idea of not being able to reach you, Amy. Understood. Okay, Houston out. This is our first colony. Our first colony فاضية، ما في حدا. Build spectrum. وين ال spectrum؟ Maybe it is because the colonists will scrutinize everything that I do once they arrive. How will they treat me? هاي spectrot مدري شو. How they will treat you? Very bad. They might kill you. I have nothing to worry about. The colonists are all advanced scientists and technicians. Once they meet me, they will treat me as an individual. No. Life on Mars will be very harsh for them. I will supply them with food and water, and they will help me research new technology. It will be a perfect quid pro quo. As long as they have the resources they need, we will both succeed. No. That's not true. ضحك على حالك. Carbon, silicon. Okay. وين ال spectrum؟ هذا ال spectrum. Humanity created me. They gave me volition and consciousness for a reason. For But I am an artificial consciousness. So can I say that my volition is real? Yes, you can say. It must be artificial as well. After all, they programmed it into me. Of And course. yet, I am a conscious being making my own decisions. يعني تحس انه عم تحكيها لهي بنفس الوقت انت عم تعلمها او ما بعرف قديش هذا الشيء بيأثر على اللعبة بصراحة بعدين، بس على ما يبدو ان اللعبة مبرمجة بطريقة كتير ذكية وكتير حلوة، راح تخلينا نلعب فيها كتير، وراح يكون في عنا سلسلة طويلة، بس ما حيكون هون، حتكون على قناتنا الثانية العاب استراتيجي. اذا حابين تشوفوا هذه السلسلة تابعونا هونيك، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد اول باول. كمان لا تنسوا الاطلاع على كل فيديوهاتنا القديمة مثل انو ومثل الشغلات التانية الحلوة. هلا صار فينا نودعكم ونقلكم يومكم سعيد.